А я не сохранялся. Я ж поспать не смог, а их четверо. Смогу ли я раскидать четверых? А для чего были все эти тренировки, You если don't know when нет? to give up, do you? I'll let you go, but it'll cost you. Very well. 17. Это шутка, по-твоему? Всем привет, доброго времени суток. Продолжаю играть Kingdom Come. Сегодня я хотел залететь вначале в Тальмберг. Там у нас есть квесты по ограблению арсенала. Там, возможно, еще какие-то будут встречные квесты. Но я сам хочу ограбить арсенал, может там что-то будет ценное. И после этого отправиться по основному квесту. Еще один из подписчиков написал мне по поводу модов. Оказалось, что у меня не работает перкохолик, который давал мне разнообразие в перках. Там появлялись какие-то дополнительные, что-то там изменялось. И я все перенастроил, заново залил новые моды. Ну, точнее, это один мод, теперь он рабочий. Но, как казалось, пока я качался без рабочего мода, у меня прокачались перки до 3-го уровня. Допустим, перк, ну, вот бой с булавой, там стрельба из лука, бой с топором, бой без оружия. Самое обидное, что очки навыка дают на 3-м уровне. И я, получается, не получил первое очко навыков ни по одному из этих перков. Ну, что поделаешь. Я сейчас очень долго, наверное, полчаса сидел, искал какой-то мод, чтобы можно было изменить сохранение. Ничего не нашел. Так что останусь без очков. Что здесь происходит? Это стражник. Кто? Так, стою. You're the young fellow who came here from Skalitz, half dead, aren't you? Yes, that'll be me. Why? The lady of the castle was asking after you. She wants to talk to you. Ah, I'll go and see her then. Thank you. Very well. Don't make her wait. Good luck to you. На. Я уже думал, что меня опять хотят избить. О, Борик, он меня My спас. respects to you. Или это не Борик, как его зовут? I have some trophies. Show me. They deserved it, the bastards. Can you teach me how to defend myself better in combat? Certainly. I'm interested in more advanced techniques. All right, but it'll cost you. Isn't that quite a lot? Да, денег у меня, конечно, не особо много What do you после say to того, как this? я коня That's купил. not enough. Но есть куча вещей, которые можно продать мельникам. Я боюсь, у них Agreed. даже денег не Now. хватит. Блин, что взять-то? Но я хочу противника в клинче побеждать. Прям очень полезно. Я видел, тут еще есть перки на клинч. Если их все прокачать, то можно просто забивать будет врага в угол. Так, мне нужно, чтобы они спать легли, чтобы я смог забрать свои вещи. Сейчас факел достанем, ничего не видно. Не гоняю с молотом. Здесь нет. Что тут? The Lord be praised. What's on your mind? I heard you wanted to talk to me, my lady. It's true. I need something from you. How can I help? My cousin, young Sophie, is going to be wed. It will be an entry into a new life, and I want everything to be perfect for her. I'm looking for a few things to give her as a gift, and you're going to find them for me. My lady, why me? Normally I'd let the Chamberlain take care of it, but
He doesn't have any taste. I can't trust him with this. And I've been told no task is too challenging for you. Is that not true? It will be my honor, my lady. I need you to pick up an ornamental crown from Sasau for Sophie, wine from a merchant in Ratai, and a roan from the stable in Ujits. Who am I supposed to pick up the wine from? From Conrad Hagen in Ratai. He's the only person in the whole region who can supply a genuinely good wine. And believe me, I know what I'm talking about. Here you go. That should be enough. And the ornamental crown? I had the engravers in Sasau make it, but now they've written to say it will take a while longer. That just won't do. The wedding is almost upon us, and I need it. Go and see Master Jeronim Так, Slesky. ну я пока даже еще не был в Сазаве, так что You отложим. said a roan from Ujits. Precisely. It's a beautiful animal. Wait till you see it. Dietrich said he'd ride it here himself, but I can already imagine how he'll end up killing himself on that horse. But you, so young and vigorous. Wine, a roan, and a crown. I can handle that. Thank you, Henry. I just wish there were others here I could trust so well. May the Lord watch over you. Можно сразу же переспросить, что от меня требует, чтобы она решила все-таки, что я идиот. И забыл через 3 секунды, что от меня хотели. Нам бы на самом деле... Ты так и будешь стоять? Так, ну я думаю, вначале стоит все-таки сейвануться, прежде чем пытаться залезть в свой сундук по опыту прошлых раз. Тем более, может, этот стражник уйдет куда-нибудь. Так, первоначально я поем. Нужно было в соседнюю дверь. Где теперь? В Мархаедах. Охренеть. Не, вообще мне надо в Мархаеды, по-моему, в какой-то момент. У меня тут квестов нету. Где у меня основной квест? Это, кстати, недалеко от Ратая. Что-то казалось, что как раз в Мархаедах. Ну, буду знать, где теперь это. Но сейчас мне нужно в Тальмберг. Блин, там ночь сейчас кончится. Я, в принципе, успеваю. Жесть он, конечно, за 3 часа, как он вообще умудрился до туда дойти с закрытыми глазами. А он вообще не собирается засыпать, тот охранник. Ну, так, применим какую-нибудь хитрую тактику.
are you up to? Thief! Hey, you! Halt! Ow! Stop! Hear me! Got you a lot. Жесть. You dare to ask? Even if I ignore your other crime, you should have thought twice about what you're doing. 250. This is surely no way to treat one. Sure. Kurva! Курва. So it's you. You should have thought. А, я его могу запугать. I won't put up with any more of this. Keep it up, and you'll rue the day you crossed me. What's your game, boy? Так, ничего не понял. Hey! Fuck you. Caught you! No. What? That brawling and all the rest? You should have thought. Так, вот показатели стражника, а вот мои. Справа. И у меня 15 силы, а у него 12. Так, и I won't put up почему with any же more of this. у меня Keep it провал? up, and you'll rue the day you crossed me. If that's how you want it, you idiot, I'm certainly not afraid of you. Hey! Я загружусь. Я сюда приехал за вещами, чтобы их продать. Я не думаю, что они стоят дороже, чем 250. Блять, меня кто-то увидел. You looking for me? Here! Don't let him get away! Over here! Help! Я уже несколько раз тихо, спокойно пытался забрать свои вещи, у меня это не получилось. Теперь пришло кровавое время. Стражник, который охраняет сундук с моими вещами, Watch where you're going. ему Out. придется умереть. Kill me. Do something, my God! Over there! For God's sake! There! Hey, you! Over Don't there! move a muscle. Surrender. Someone there? You'll have to. For God's Enough. sake! There! Over Who the there! hell do you? You should have thought. Огромный штраф. Это я даже заплачу. Oh well. All right. Do something, my God! Over there! Так, этот убежал. There's been a murder! Блять. Help! Откуда он взялся? Вот просто откуда он вылез? Причем он даже вначале не заметил, что я втыкаю в стражника нож. Так, и никто не видел. Ща. Так, вот теперь я просто снимаю вообще все, чтобы не шуметь. В прошлый раз я вообще без проблем зашел сюда, забрал вещи и ушел. Так. Забираю все. Прекрасно, свои вещи забрали. Так, теперь ищем стражника. Где-то видно там, наверху. И они уже встают все. Сколько времени вообще? 5:30. Не, вообще еще есть шанс успеть. Где тут бродит? Так, я хотел по-красивому украсть ключ, сам ключом что-то вскрыть, но
судя по всему, мне проще просто взломать этот сундук, забрать накидки и покинуть это место. Это не накидки. Так, а где накидки? Надеюсь, сейчас никто не придет за накидкой. Ё-моё. Тут вообще нужна какая-то виртуозная работа. Или пробовать, чтобы чуть ближе. Блин, он на одном месте, что ли, появляется? Вскрыл. Так, что тут самое дорогое? Ничего дорогого нет. Тут, а вот и накидки. Все, теперь покидаем данное заведение. Я-то думал, арсенал тут прям, не знаю, латы стоят. Все, сейчас обогащусь. Нас здесь больше ничего не интересует. Нам нужно сюда. Через корнчу пойдем. Просто не хочу особо прям читерить. Вот раз у меня тут карта не открыта, то я туда и не поскочу быстрым бегом. Тут... Тут, кстати, к мельнику как раз. Когда отправляемся в таверну, из таверны к мельнику, а от мельника уже продолжаем расследование, кто там, зачем, кого убил. Как раз может сохраниться сейчас. Я хоть раз сегодня проснусь у себя в кровати. Ну... Не, вот так еще нормально. Проснуться за домом просто. Это нормально. Так, нам на красную букву А. Если я куда-то провалился. Так, все на месте, голова на месте. Что я на какую-то реку выскочил? Кстати, а вдоль потом до реки поскачем назад, как раз прибежим на квест. У меня крашнулась игра, поэтому снова прискакали к мельнику. Где он тут? Good day to you. Крестьянин. May the Lord watch over you. I am honored that you should come to me. I've done as you asked. Excellent, Henry. I look forward to the latest news from Talmberg. I hope Captain Robart rubs the commander's nose right in it. Have you got any more jobs for me? Of course, you're just in time. I could do with a horse, and since I'm setting the task, I'll go further. I'd like a strong stallion direct from the Merhoyed stables. Now that's no mean feat you're asking. As well I know, and well I'll pay. I'll steal that horse for you, but the reward had better be Кажется, worth все it. дорожки ведут меня на конозавод. Потому что мне же еще для пани там нужно лошадь раздобыть. May the Lord watch over you.
I've got some goods here whose All right. Кстати, у него же книжки есть. А эту я читал, оказывается. Единственное, если там сейчас есть какой-нибудь темный костюм, то я, наверное, его возьму. Что он мне понадобится, чтобы что-нибудь там воровать. Так, все остальное я ношу. Я за все это получу 882 деньги. Вообще смешная сумма, учитывая то, что там есть штаны по 700. Он просто за копейки все скупает. Но я это как бы никуда и не дену больше. Let's talk about the price. Since it's you. You won't convince me. Он прям так категорически не согласен. I can be persuaded. Так вот, сколько они просто так... 1,2. 1,2 тысячи. 1200. То есть он покупает дешевле, типа в 15 раз. При этом продавцу, но если не ворованное, если ворованное, ты никому и не продашь, кроме него. Вот, а продавцу обычному, если не ворованное, ты продаешь дешевле в 5 раз. То есть это было бы не 86, а 200 монет. Ну, тут прям очень такая жестко порезанная, как сказать, не экономика, а, ну да, можно сказать, экономика за счет торговли с этими купцами. Уменьшена стоимость у мельников продажи. Так, а что мне тут нужно сделать? Выследи вонючку. Ну, нужно табака выследить вонючку. Она же не чувствует, что воняет. Так, ну в таверне-то должны знать. Ты кто? Ты крестьянин? Может, он знает. Он же игрок. I'm looking for a fellow called Riki. Do you know him? Riki? You mean Inak, the courier's son? Maybe. Do you know where I might find him? He's not usually around here. Try asking at his own. But I hope we've got a thick skin. The old courier ain't exactly charming. So you know this Hinek. Can you tell me something about him? Not much, I confess. Most of the village folk avoid him like the plague. Why's that? No one with a nose likes spending too much time around tanners. And that Riki keeps bad company. I've never heard a good word said about him. What can you tell me about the old courier? He's as cantankerous as a hog in a thorn bush. He won't talk to anyone. Why do they call Hinek Riki anyway? He's a tanner, isn't he? If you're ever downwind of him, you'll understand. Tanning isn't a trade for the weakest stomach. True enough. But not every courier gets cursed with a name like that. Well, Ennick's nature's no sweeter than his smell. Why has he got such a bad name? Well, like his old man, he doesn't talk much to anyone. And then he's always skulking off somewhere. I heard he got a taste of the pillory in Rattay for thieving. And in Neuhof, he got boozed up in the alehouse with his cronies, and they beat up some merchants. So a bit more than high spirits. Just so. We're all honest folk here. We've no use for the likes of him. Don't tell me there's not a single person who talks to him. He's been seen around with one of the bathhouse wenches. Adela, I believe she's called. God be with you. Аделла. С девкой. Не очень, конечно, нехорошо они отзываются. Кто из вас Аделла? Who is it? Greetings. What do you need? I heard you've been seeing Hinek, the tanner's son. So what? Come to preach at me, have you? That I'm a loose woman, a sinner, that I seduce decent men?
God, no, nothing like that. It's just that you're the only one in the village who sees Hinek, so I came to ask you about him. Aye, I've seen him often enough. I don't know what I could tell you about him. Where can I find Hinek? I haven't seen him in the village for a few days. He must have run off to the woods again. Does he do Что that там на often? заднем плане? From Что-то time to time. погавкивают. What the hell does he get up to there? I don't know. Look, Hinek's my friend, and I really need to know where he is and what he's doing. But I already told you I don't know where he's got to. So I suppose he just goes to the woods to pick mushrooms, does he? Mushrooms? No. More like hares or other game. So Hinek is a poacher? That's no surprise. Well, he was never much of one for an honest trade. Do you know exactly where he goes? Maybe he has some favourite spot he might have told you about? He said he has some hideout in the woods, but he didn't tell me where. When did you last see him? A few days ago. He came to me late in the evening, drunk. And that was unusual? I never saw him drink much. He always came to me sober. So he was acting strangely that evening? He was strange. I had the feeling he was afraid of something. He kept prattling on and didn't seem to care about you know what. So I threw him out and I haven't seen him since. Can you remember anything he said that evening? Oh, I'm not sure. He went on about some fellow called Lubosh who died. That he was regretting he ever got into it, but he never said what it was. And that it wasn't worth it for the money. Aye, and then he was talking about the money. That was very odd. What did he say about the money? Just that he had a pile of it hidden behind his house. I see. Так. What did you say to that? What could I say? He was drunk. He kept saying I was a fine girl and other harlots wouldn't go with him even for money. And if I wanted, I could even take half the money and leave. Or he'd go with me and we could get married and such. Oh, just poppycock. Did he tell you exactly where he hid it? He said he buried it at his father's small holding in the western corner. All right, thank you. Good luck then. Так, сейчас мы, значит, обогатимся. Заодно посмотрим, сколько стоит убийство. А можно, кстати, еще помыться. Looking for someone? Look out. Так, ты не хочешь меня помыть? Нет? Не понимаю. Почему они не хотят со мной разговаривать? God be with you. What's with the targets? I notice you're asking questions. Are you the Inquisition? No, I'm Henry, of Scales. From Scales. I'm Vatek, from here. Why are you so curious about the targets? It's just that I sometimes try my hand at archery too. Try your hand, do you? I know plenty who do. When you can score as high as me at chumps, then I might be impressed. I've got no idea what you're talking about. Never played chumps? And you call yourself an archer? All right, Henry, listen up. Chumps is a game for real archers. It tests your strength, stamina, and accuracy. And it can be a nice little earner. Unless you're, well, a chump. So what exactly is it? I'll tell you. A bunch of logs are floated down the river. Then you count to 20, and the archers run along the banks after the logs. At the end of the course, someone collects all the logs and counts the strikes. Whoever has the most, always meaning me, wins the bout. Each archer has 20 arrows with their own coloured fletching, and the contest ends when the last log floats through the finish line. Sounds like good fun. Fun? My friend, it will bring you out in a proper sweat, and you'll be well pleased to hit just 1 or 2 blocks. So how about it then? Fancy a bout? You'll need your own bow, but I'll Ну, supply лук у the меня arrows есть. with coloured У него, fletching. кстати, вообще он какой уродливый лук. I do. Какие-то там сучки Come on, торчат. then.
Ah, now you have to bet at least 10 groschen, 50 at most. There'll be 3 archers competing at the time. The winner gets triple his wager, and the second gets his coin back. So how much will you bet? And why not? Ну, может быть, я That's the неплохой betting over лучник. with. Даже Now не here are знаю. your arrows. Take care now. And now, I'll see you at the finish. Ого. Let's see you beat that. Не так уж просто. Almost had it. Got it. Bloody hell, the wind took it. Hit. I hope you see it. Hit home. The wind took it. Вот так, а я на первом месте. Везде попадают. Чувствую, стрела немного под водой тоже попадает. У меня просто из-за того, что у меня прицел есть, но, возможно, не особо честно. Я не знаю, какой из тех модов, которые я поставил, именно отвечает за прицел. А я, интересно, могу им мешать? А, реально не может стрелять. Hit home. Так. So, how did it go? Well, it would seem you hit more than I ever have, which means I take my cap off to you, Henry. You're the finest archer I know. Here are your winnings, and stop by here again sometime. I have something you might be interested in. Интересно. Что же у тебя там есть такого интересного? You said if I came by, you'd have something for me. So I didn't I? You've impressed me, Henry. I haven't seen such excellent bowmanship in quite a while. Thank you. In my younger days, I learned a certain trick. Then I fell in a ditch once, drunk, and injured my hand, so I can't do it anymore. But I can teach you the knack of it, if you like. Really? Ого. I'm certainly not going to Вообще say не знал, no. что тут такое Good luck to есть. you. И куда мы идем, Вацак? Мы сейчас опять будем стрелять по чурбанам, что ли? Мужик, ты можешь не останавливаться каждые 10 шагов. Так, пока этот мужик идет, я настолько проголодался, что решил поужинать. Но все-таки мы выясним, докуда он собирается дойти. Идет уверенно. И он пить, что ли, пришел? Мы почему-то пришли в Кормчо. Нет, он идет дальше. Его ничто не остановит. Бля, что он идет просто на свое старое место. Так, наконец мы дошли. Он просто встал туда же, где стоял в первый раз. Не, даже сел. Более того, он сел. Так и... God be with you. I'd like to try chumps one more time. Of course. Ah, one more chump. Excellent. So how much will you bet? Серьезно? Он просто... No half measures. What's there to save for anyway? That's the betting over Он with. просто предложил мне Here are еще your раз arrows. сыграть? God be with you. Так. So, how did it go? Well done, Henry. You've come first. It looks like you really do know what you're doing with a bow. You're still not up to my standard, mind you, but a pretty good effort. Here are your winnings. I hope you'll wager them on some chumps again. It looks like you really do know what... Take care now. Вообще не понял. Он вроде как меня должен научить трюку. Вероятно, нужно попасть в 16 стрел, но...
Так, и последний раз. I'd like to try chumps. Of course. Ah, one. So how much will you bet? Так, что мне No свой half лук measures. отдаст, That's the если bet я over. Very well. попаду всеми 20 стрелами? В принципе, это реально. Это просто надо не тупить. 20 из 20. Так, если он за это не даст мне гору денег или какой-то элитный лук, то я расстроюсь. Сейчас он мне скажет: ну, отлично, но можно было бы и лучше. Я не впечатлен твоим результатом. Попробуй еще. Mind you, but a pretty good effort. Here are your winnings. Охуеть I hope просто. you'll wager them on some chumps again. Какие у тебя запросы? Я попал 20 стрел с 20. Он обещал после первого раза научить меня какому-то хитрому приему. После чего он пошел, я за ним шел всю деревню, он шел как старый дед. И оказалось, что он ничему не собирается меня учить. Он только: давай еще раз попробуй в игре со мной поучаствовать. И все на этом. И я с 4-й или 5-й попытки настрелял 20 стрел с 20. Он сказал, что этого все равно недостаточно. Не знаю. Не знаю, что нужно было сделать. Танцевать при этом ламбаду ему. Ладно, пойдем найдем, сколько там денег закопал этот вонючка у себя во дворе. Это его отец, интересно? Мы пригрозим. I hope I can be of some humble service to you. I'm looking for your son. Any idea where he might be? I don't know nothing. Don't you at least know where he usually goes? It's important. Hinek shows up at home once in a blue moon, so I don't know nothing about where he gets to. Even if I did, why would I tell every Tom, Dick and Harry? Ну, я по всем сетам в лоб хожу. Могу, что хочу делать. Не зли меня. Your son's in serious trouble. I'm trying to help him, and my patience is wearing extremely thin. If you start answering my questions, this is going to go a lot better for everyone. Are you threatening me? And I'm supposed to believe you want to help Hinek? Believe what you like. I'm concerned about Hinek, but I really don't much care what happens to you. Is that clear? Fuck it. I'm not going to take a beating on account of that good for nothing. So? There's not much I can do for you anyway. Hinek came here, but he left right away. Well, where did he go? You better give me something. You really don't want to waste my time. Hinek makes some money on the side from poaching. He boasted to me a few times about what a great hideout he found in the woods, but he never told me where it is. Well, it's not much to go on, but it's better than nothing. Thank you. Don't you have any clue at all where his hideout could be? I really don't know nothing about that. I could tell when he'd come from there is all. How's that? 'Cause every time he brought some hides for tanning and money. What more do you know? Nothing. I swear to God Almighty, I've said all I know. Hinek never told me nothing. I know he didn't talk to you about it, but you must have noticed something, right? How much time did he spend away? What was he wearing? How did he look when he came back? Anything? Well, he came and went at all sorts of hours. I really don't know. Except maybe one thing. He'd come home scratched with brambles and with leaves and muck on him. So he probably went through thick woods to get to that place. I reckon. What do I know? He had money because he sold the stuff right away. I suppose. He never kept any of his loot here. Do you know who he sold it to? No. But the innkeeper came here now and again and gave him coin. Of course, it could have been for me. All right. I'll ask at the inn then. Go. And if he's really in as much shit... Так, спросим корчмаря. Тут мы, по-моему, на западном углу. Вот западный угол. What's that? What's going on there?
Он решил, что это его мешок. What's the matter with you? Ты как со мной разговариваешь вообще? Только что не хотел побои принимать. Так, 115 грошей. Это меньше, чем задние соревнования по луку. Комбинезон, меня не особо интересующий. Получается, нам нужно выяснить, где здесь есть лес с ежевикой. Ну, вот этот лес на самом деле похож на какой-то густой. Тут какой-то травянистый лес. Хотя вот тут на карте что-то отмечено похожее на укрытие. Давайте-ка поставлю руины. Да, оказывается, все-таки рядом. Так, посмотрим, что они в доме припрятали. Это семейство браконьеров. Ого. Нехило. На такой случай у нас есть спирт. Правда, невероятно будет плохо. Так, 200 грошей и куча шкур, которые меня особо интересуют. Вот, поем я, пожалуй, все-таки. Так, пойдем к кормчему, узнаем, может он видел с какой там стороны, кто-то приходил. Мне нужно направление. Ходить по всем местным лескам и искать там ежевику, это не звучит как самый хороший план. Но другого может и не быть. My respects to you. I want to ask about the courier's son, Hinek. Then ask someone else. They've nothing to do. He'd only drive my customers away. Really? I heard a different story. I heard the two of you do business together. Who are you anyway? Твоя Friend of проблема. Hinek's. He's gone missing and I need to find him. I don't know where he is. But if you find the bastard, tell him he still owes me some goods. I've no time for this. I have to find Hinek and you're going to help me. Am I now? Even if I did know, why the hell would I help you? This is a nice alehouse you have here. It would be a shame if anything happened to it. Are you threatening me? What do you think? So are you going to talk, or do I have to beat it out of you? Fine. Let's get to the point then. See now? Where there's a will, there's a way. I did some deals with Riki, but I swear to God, I don't know where he is. I hear Hinek has a hideout in the woods he uses for hunting game. Do you know where it is? Not exactly. That is... I don't know where it is at all. But I happen to know it's a dark place, a cave or an old mine shaft. How do you know that? Whenever Riki was going poaching, he always came to me first for candles and lamp oil. He brought the game skinned and gutted, so we had to have a light for that. And do you know of any mine shafts nearby? There's a few of them around. There's one on the opposite bank, a short way off the path leading from the forge to the west. Then there's a mine gallery to the east of the village, up in the woods above the cliffs. And I heard there's one shaft on the headlands close to the water. Thank you. You're welcome.
Watch you don't break your neck, though. It's rough ground, and you could easily fall down a shaft. Good luck to you. Так вот мы и выяснили. Но я не думаю, что это. А тут... Я только что понял, что это... Я там думал, что я нашел один клад. Сейчас я думаю, что, может, я и не его нашел. Просто там карты были похожие. Да, вот ледечка. И действительно шахта на повороте реки нам нужна. Не факт, что именно это, но... Но это не очень похоже на место, куда нужно продираться сквозь крыжовник. Вероятно, это то место, которое мы искали по карте. Судя по всему, да. Лук какой-то неплохой, ну... Он, конечно, больше похож на мешок просто чей-то. Вряд ли это здесь, я не знаю. Если бы это было бы здесь, то как-то был бы лес гуще. Да. Так, ну, где это может быть? Ну, наверное, тут, потому что здесь это как-то чуть слишком близко. Ну, тут тоже лес-то не особо густой. Хотя вот там вот... Это елки, это не похоже на ежевик. Вот это... Не, где-то ниже. А, вот здесь вот. Место вроде обжитое. Похоже, что он тут где-то ошивается. Что, траванулся, что ли? Mercy. Damn it. He won't hold out for long. Help me. Please. What happened to you? Ranson and his people. They found me. What happened at Neuhof? Who's coming for you? Ran's people. Loyal. What a fucking mess. Why? We didn't want to kill nobody. Only they're savages. We ran off. Where did they go? Oh. I don't know. I'm looking for those bastards who attacked Neuhof. Where can I find them? They've got a camp. Where? Come on, tell me. I don't know. I've never been there. So how do you know about it? Who told you? My mate, Timmy, he was there. But they might have got him by now. Where can I find him? He works at the windmill by Miriam. Unless they've killed him already. What can I do with you now? Help me. Please. I'm sorry, but there's no help for you in this world. Not anymore.
I know. Help me to the next one. Please. Что он тут у себя обустроился? Засейвимся. Блин, я опять за сытостью не уследил. Что, сейчас голодным буду? А, пока нет. А еда-то испортилась. Мне нужно где-то добыть еды. Good boy. That's my boy. Look what I've got Собака, for я you. думаю, всеядная. You'll Она и love такое this. съест. Сейчас в лесу нужно кого-нибудь подстрелить. Хотя я могу просто купить у этого враг. Стража, что ли? Don't move a finger. Surrender. You've committed a crime and I'm arresting you. Ah, kurwa! It's you. You crippled someone. You should have thought twice about what you were doing. That will land you a fat fine. Ничего себе, у этого стражника показатели вон справа. Я единственное могу его силой переубедить, и то не I won't put up факт. with any more of this. Well, if that's how you want it, you... Damn it. Here's your... All right. Ладно, я у него забрал больше. Купим еды. I'll be with you. По 21 монете. Роликов лучше поем. Еще пока недалеко убить разбойников, которые вот на этой отметке. Потом через Мархаеда просто пробежим. Нужно тут поаккуратнее быть, раз тут разбойники водятся. Не могут быть не только в той точке, они могут и тут поджидать меня. В дороге, допустим. Так, я почти прискакал. Я уже на их территории. У них там вроде внизу лагерь. Так, а я всех убил, что ли? Ты еще кто-то? Собака? Все? Не, вон еще кто-то.
стоит. Ухо, стрела. Гроши. Так, и... Пожалуй, остальное нам не нужно. Вон, я вижу, еще один стоит. Ты на кого гавкаешь? Конечно, понял, а кто у них главный-то был. Он, что ли? Куда ему попал, интересно? Мне стрелы не взяты. Этот пережил попадание. Крепкий малый. О, вот это мне нравится. Еще набор починки. Но остальное такое. Вон, стрел тоже возьму. Теперь главаря их осмотрим. Что одет он, конечно, так себе. Куда он попал так? Вроде в броне весь. У него какой-то меч длинный. Этот длинный меч меня интересует. Все, что не носим, все на лошадь. Все сразу нормально по весу. И вообще вот сюда, но остановиться на полпути нельзя. А тут что? Укради лошадь. А с этого конного завода. Все, я понял. Но ее нужно будет мельнику привезти. Где он живет? А на раз я тут уже. Что нам за лошадь нужна? I'll be with you. Let's have a word about the... Is this in... Sina. С лошадью можно вот так вот. Так,
Можно было не покупать ее за 3000, да? Кстати, я вот прокачал медицину на 3-й уровень. Меня никто ни разу не ранил. Ну, пока, конечно, еще таких сильных боев не было. Кто такой? Кто это? Разбойник? Откуда он тут взялся? Какой-то сумасшедший разбойник. Вы вообще видели меня? Вот этот курс во всем черном блестит весь. Какой-то разбойник выскочил на меня. Что вообще от меня хотел? Я на лошади был. Он, наверное, погнался из расчета того, что я его не услышу и не остановлюсь. Когда собачка бежит на машину и гавкает. I have that horse for you. You're a gem, Henry. Just exactly what I was after. Now, you take your reward, and I'll take a ride. I'm at a loose end. Is there anything you need? Since you put it like that, I'll think up a task for you. Now, let's see. I know. I've been wondering for a while what I could get for my wife to cheer her up. I haven't been too kind to her lately, so I'd like to make amends. Maybe some jewelry? You want me to get jewelry? Yes, indeed, but no ordinary sort. Make it worth it. I want something fine, something that belongs to a noble woman. Wojciech, there's only one noble woman around here. Lady Stephanie of Talmberg. And that's precisely whose chest you're going to pinch the jewelry from. If you get my meaning. Have you lost your mind? I could swing for that. A great risk merits a great reward. I want only the very best for my dear wife. Very well. Carry on. You'll have to sneak into her chambers when she's out and pick the lock on the chest. If you're not up to doing that properly, then Не you'd по best силам, not если у меня bother. будет бутылочка If you вина. do bring me the jewelry, I'll give you a right royal reward. Хотелось бы поучаствовать в турнире, но я бы все-таки в этой части хотел пройти по сюжету. Так что не будем отвлекаться на турнир. Ладно, отправимся в Мархаеда. Пока скачем, уже, наверное, и ночь пройдет. Не, меня вообще в 9 вечера разбудили. Так, а тут есть бар. Не, ну от голода пока не помираю, но вероятно, что скоро я начну засыпать. Ты пета.
Нет. Ну, откройте. Ты пета. Или Мирка мне нужна. I'm looking for a colossus by the name of Timmy. I Гиганта. heard he works here. I don't know anyone like that. Listen and listen well. It'll be better for everybody if you tell me. I'll be happy to know where I can find him. You'll be happy I don't have to get nasty with you and Timmy. I'm sure Timmy will be happy to stay alive. You don't want to hurt him? No, like I said, I just want to talk to him. All right, but not here. We'll talk round the back, behind the mill. Сейчас он решит, что мы там с ней, не знаю, целуемся, какое-то свидание устроили за мельницей. Она меня просто... нет. Я подумал, она меня выставила из дома, а сама спать легла. Here I am. So, why all the secrecy? What do you want from Timmy? Can you tell me where to find him? Promise me nothing will happen to him. Why do you care so much? He's my brother. He's not very smart, you see, and he's always getting led astray by his no-good friends. And now there's some right peculiar characters looking for him. Who are they? I don't know, but they look like cutthroats, and they said some strange things, but I didn't tell them anything. That's good. But sooner or later they'll find him anyway. Tell me where he is and I'll take care of him. He's hiding at the Colburn farm, over by Merhoyed. Я не сохранялся. Я ж поспать не смог, а их 4. Сзади меня это не стало. I get the feeling you're looking for someone here. I'm looking for someone too. Maybe we could help each other. And who are you looking for? A great big ox by the name of Timmy. That's interesting. I'm also looking for a big ox called Timmy. Well, what are the chances? Could it be the same fellow, I wonder? Now, if someone were to tell me where to find Timmy, I might offer that man a job. We could use a smart fellow like that at the camp. You have an encampment somewhere? Well, sure we do. And no shortage of coin if you're ready to earn it. Where is it? Ha! All in good time. First, prove we can trust you. Help us find Timmy. Смогу ли я раскидать 4? А для чего были все эти тренировки, если нет? The one who has the upper hand does as he pleases. Boy. True. Only you don't have the upper hand. Well, what's come from what is called willingly under slaughter. У меня этого меча огромный, просто колющий урон. Собака, этого ешь. Бля. Собака, помоги, пожалуйста. Так, отлично, этого проткнули. Ой. Так.
Так. I'll let you go, but it'll cost you. Very well. 17. Это шутка, по-твоему? Он умер? Реально. Почему у него еще и деньги оставались? Он решил, что это какие-то шутки. Кстати, я даже не знаю, есть ли у меня эта перевязка. Чего я не могу, кстати, с них уши отрезать? Это же разбойники. Еще один, по-моему, где-то был. Да, вот этот у него был самый главный. Что-нибудь штаны взял. Я думаю, у них получше будет снаряжение. Где моя лошадь? Украсть драгоценности. Это не то. Сюда нам. Так, вот и дом Тимми. Все, конечно же, спят. Я тут не могу нигде кемарить. Что-нибудь в амбаре. Нет кровати. Почему не все хранят вся шкуры в амбарах? Что они с ними делают? Тимми, а ну вставай. Не то чтобы он какой-то уж очень здоровый. How are you today? I'm all right. Have we met? We have now. Huh? Oh, shit. What do you want? It wasn't me. I didn't... I mean... Shit. I saw what you did at Neuhof. What are you talking about? You weren't there. I mean, I wasn't there. Don't waste your breath. You were there with Limpy Lubosh and Riki. I heard all about it. What do you want from me? Your mate Hinek told me about a whole camp full of those horse hunds. And I want to find it. I need to find it. Yeah, but why should I trust you, though? I'm not stupid. You might be one of them. Pretending to not be one of them. Trying to catch me out. I won't tell you nothing. Do I look like someone who goes around hunting down half-wits for pleasure? No, I reckon not. But I don't know where their camp is. That's a load of horse shit. Hinek told me you were there and that Pius warned you to keep your mouth shut. You must know something.
Well, once I was there with them, yeah. Only I was pretty drunk, so I'm not too sure. Try to remember. It was in the woods. In some kind of woods. You know, with trees and stuff. There were some wrecked houses there and all. In the woods. A church! There was a church there. Kind of a broken one, though. Oh, great. Thanks a lot. Now it's all clear to me. Do you remember which way you went? It was straight north from Talmberg. When you go uphill from the castle, there's a path there round some barns, I think. It leads to the woodcutters' camp. If you go further on past the woodcutters, you come across this abandoned house. Can't miss it. Looks like a house, only abandoned. Go to the left there and carry on till you come to this clearing with a big beech tree. Or was it an oak? You go left there again. There's this narrow path and you go straight along there. Sometimes it splits up. You just keep to the left until you come to a crossroads by this big flat rock. You keep straight on there. After a while you'll see a bridge. And it's right there. Easy as you please. Better than nothing, I suppose. But you won't tell nobody about Neuhoff, right? You promised. Oh no, bugger. I meant to make you promise, but I forgot. You took part in that massacre, Timmy. People got killed and the farm was burned down. You can't expect to get away with it just like that. Come with me to Rattay. They'll know what to do with you there. No. I won't go anywhere with you. They'd hang me. What do you expect? That you can join a gang of robbers to go thieving, murdering and burning and nothing will happen to you? Come with me, and at least you'll die like an honest Christian. Never. You might as well kill me here and now. Well, the Lord sees you, so who am I to judge you? Your sins will come back to haunt you yet. Спать бы где-нибудь. Где это можно сделать? О, тут понравится рядом. Что у него в лагере и можно поспать. Так вот и лагерь Панрацика. А тут довольно много солдат. Где он сам? Good to see you, lad. Sir Hanush told me you won his tourney. Good job, Henry. Sir, I've been to Ujits, and the parish priest there is very odd indeed. He's very handy with a sword. Do you know anything about him, sir? Godwin? Aye, an intriguing fellow. He's the youngest son of one of the lords of Kuttenberg. He was sent to the university to become a priest, as is customary with the youngest son. But he didn't much care for it. So when he finished studying, instead of taking up his parish, he went roaming. I imagine he had a pretty adventurous life. And then one day he came back and settled down. Hanush would know more about him. I have some news about the investigation, sir. Good. Tell me. The trail leads to Ujits. I found out one of the bandits is from there, a fellow they call Limpy Lubosh. I see. What else? I went to Ujits, where they told me I could find Lubosh, only someone had murdered him. It seems they're trying to cover their tracks and get rid of witnesses. Indeed. The whole affair's becoming ever more suspicious. Have you any further clues? I found out about another one of them, a crony of Limpy Lubosh's. They call him Riki, and he comes from Nadechko. You're doing a good job, but you need to be careful. Have you found this Riki fellow? I'm afraid my news isn't good, sir. I might have expected as much. Tell me the worst.
This Riki fellow was hiding out in the woods. Конечно, и His former тянет. accomplices really did want to kill him, because he, Limpy Lubosh and others deserted them in Neuhof. It seems they wanted no part in the killing. Anyway, Riki told me they were hired by a bandit they call Runt. He's the one who stole your sword. Those murdering whoresons weren't after loot. They just wanted to do damage. And the worst thing is, they have an encampment in the area, and they're getting ready to make more trouble. Sakra. Anything else? That's all I've found out so far, sir. All right. Come back and report to me as soon as you learn anything new. About that encampment, sir. What is it, lad? I found out about the camp from another of the bandits who deserted. He's called Timmy. Big fellow, but more brawn than brain. The camp is an abandoned village in the woods to the west of Talmberg. Good work, lad. Have you been to check it out? Do you know how many of them there are? I don't know much apart from where it is. We really need to find out more. Could you go back there and try to discover anything that could help us in the assault? The more we know, the better. And if you could carry out some sabotage while you're in there, it would be invaluable. But don't take any unnecessary risks. I don't want to lose you. Certainly, sir. That is... I'll do what I can. That's what I like to hear. You'll be our eyes and ears, lad. Our success will depend on what you find out. Go, and get back here as soon as you can. Meanwhile, I'll muster my men. I'll find out what I can and be right back. May the Lord watch over you. Так. Здесь, получается, начнется поиск нами этого лагеря. И там будет вообще жесткое побоище. Это то, до чего я дошел, когда играл в прошлый раз. Так что это все будет уже в следующей части, потому что это очень долго. Мне бы неплохо где-то поспать, сохраниться. Всем пока на этом хорошего времени суток. Удачи и пока.